Ka ngakchiat lio ah hin kan dihlak in kan theih bantukin ralkap nih kan chuah hlan in a rak kan uk cangmi kan si i kan ngakchiat lio ah hin an tuahsernak zei ngaingai kan theihmi a um lo. Sihmanhsehlaw kan hun upat deuh tikah ralkap nih zeidah kan Lai miphun caah thil an tuah ti pawl hi kan upa deuhdeuh i kan hmuhtonmi tete a hung um i cu nih cun ka thinlung chungah hin miphun dirkamhnak le dawtnak zong a hun ka ngeihter ngai ve ti kha chim ka duh. Kawlram chung miphun vialte hi Kawl le Buddhist si dingin an rak i tim i biaknak le nunphung ca le holh a ngeimi miphun kan si nain kan ca kan holh sianginn ah cawnnak nawl kan rak ngeih lo leng ah kan holh le kan ca in cauk chuahnak nawl zong an rak kan pe lo i cu bantuk dirhmun kan phak tikah Rengkun i kum 17 ka um chungah hin kan ca le kan holh dirpinak biatak tein mino he rian kan rak ṭuanṭi i Muko cazual timi le a hnuah deirel cazual ti an thlen i mah cazual te khan kan thawk i Muko magazine zong kha Salai Khuakam he a rak thawkmi kan si i rianṭuantu ṭha taktak editor Joel Ling kan miphun lakah Pathian nih pahrang a pekmi nih a kan ṭuanpiak i nihin ni tiang ah hin cu Muko magazine zong cu vawlei khuazakip i rel bikmi magazine ah aa hun a cang i mah cucun kan ca le kan holh kong te khan Kawlram ka um lio te hin rianṭuannak lei ah lungthin aa rak pe vemi ka si. Kawl pawl nih anmah biaknak an upatmi pura cu an duhnak kip le tlangsang kip ah an bunh ko nain kannih Khrihfami hna nih Khrih hmelchunhnak tlangsang pipi cung i kan phunmi vailamtah vialte kha pakhat hnu pakhat in an rak kan phurpiak dih. Buddhist pura cu fawi tuk in an sak nain Khrihfa biaknak i kan biakinn cu har tuk in kan rak sak i tangka tampi kan hman hnu lawngah saknak nawl an rak kan pek. Buddhist biaknak a ngeimi hna le biaknak dang an i ṭhit-um tikah an fale cu Buddhist an si lai ti tiangin phunglam an kan ser i zung rian a ṭuanmi hna asiloah ralkap a tlami hna zong hi bawizik kai kho loin an qualify zongah khan Khrihfa kan si ruangah Buddhist kan si lo caah director dirhmun le cun ralkap zong kha rengsang kai kho ti loin an rak kan donhmi te hna kha ka hon theih. Tutan hi a hlei tein February ni khat in uknak hramhram in ralkap nih an hun lak i lihchim puh in kan president le Daw Aung San Suu Kyi te pawl zong kha an hun tlaih hna. Hruaitu tampi anmah duh loin rian a ṭuanmi paoh kha a chimrelmi paoh kha an hun tlaih hna i nanmah hruai kan duh lo, nanmah uk kan duh lo tiin mi zapi nih duhlonak lam an hun zawh i cu lam a zawhmi hna cu an tlaih hna, an hrem hna, mihar, mizaw, a bawmchanmi tete hna kha an meithal kuang in saram le saṭil bantukin heh tiah an tuk hna kan hmuh tikah khan kan lungthin nih a rak celh hrimhrim lo. Lam cungah lawngah si ti lo, inn chungah an luhhnawh hna, an nu nih an pom hna, an pa nih an pom ṭang cungah heh tiah meithal in an kah hna tiang kha dirhmun kan hung phan. Covid tlangrai zawtnak in a zawmi hna, a conghramtu hna, a zohkhenhtu hna, nurse pawl le doctor te pawl zong kha an tlaih hna, an hrem hna, a cheu cu an thah hna tiang dirhmun kan hung phan. Nu a cheukhat cu an tlaih hna i thawngpang kan theih ning ah kaa dang hmun dang pi an ṭhial hna cu ka cun tlaihhrem tiang an tlaihhrem hna i a donghnak ah an thahmi hna tiang a ummi dirhmun ah kan hung phak tikah hi thil ṭhalo a tuahtu hna a do ding hrimhrim hi kan si ti kha kan lung ka lungthin chungah a hung um vemi a si. Khrihfa kan si caah thil ṭhalo sualnak hi a do dingmi kan si. Thil ṭhalo dohnak ah a cheu nih thla an cam, a cheu nih chawva an thawh, a cheu an pum an i pe, a cheu meithal an i put i thil ṭhalo an do. Kan holh kan ca lawng si lo kan miphun hloral dihlak in hloral aa timmi hna miṭhalo hna hi Khrihfa a simi paoh nih kan doh ve hna kha a herh i miphun a dawmi miphun pakhat a simi hna nih cun kan miphun hloh a timmi hna kha kan doh ve hrimhrim hna hi a herhmi a si. Mi a cheukhat nih zeizong vialte hi Pathian khuakhan a si ko tiah an ti i kei cu bak kha ka pom lo. Pathian nih van le vawlei a ser tikah sualnak a ser chih lo, ṭhatlonak a ser chih lo. Vawlei cung i ṭhatlonak a tlungmi hi Pathian khuakhannak a si lo, Pathian hnatlaknak a si lo. Hitler nih Judah mi hna minung million paruk a thah hna kha Pathian hnatlaknak a si lo. Bin Laden le hawile nih World Trade Center an pah i minung thong thum te hna an thih kha Pathian khuakhannak a si lo. Kha bantuk thil ṭhalo kha Pathian nih a duh lomi a si. Atu kan Kawlram i mi vialte a hremtu hna, a tlaitu hna, thong a thlatu hna, a that cuahmahmi hna, ṭhatlonak a tuahtu hna i an tuahsernak hi Pathian khuakhannak a si lo. Khrihfa cu kha bantuk thil ṭhalo kha a dotu ding kan si. Adam le Eve kha Eden dum ah an sual tikah Pathian bia an ngaih lo tikah kha cung kha ruangah khan Pathian thinhunnak a chuak, dantatnak a chuak, thihnak tiang a chuak i kha thil ṭhalo le kha dantatnak le thihnak a chuakmi vialte kha Pathian nih doh ding le hloh ding le tei dingah a fapa kha van sunparnak kaltak in vawlei ah a run thlah i cu sualnak le thihnak teitu ding le dotu dingah cun a thisen a luanter i a nunnak aa pek ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kannih Khrihfa cu Jesuh Khrih a zummi kan si caah Pathian nih a dohmi sualnak le ṭhatlonak vialte kha